Aruskipachani wakicht'äwi sarusti jichhaxa purt'aniwayarakiwa jilata Mario Chambi, jupasti CSUTCB, jay uka tuqinawa akax chikanchasiskaraki, aka tuqinsti, aka Chiquitania markana jan walt'äwinakanina, aqt'äwinakampitxa, jupanakas kikipaw jichhax yanapt'añata qhanañcht'apxaraki. Anchhitaw uksa tuqit aruskipt'añäni, nayraqat arunt'asiñäni jilatampi, jilata Mario, askipin, aksa tuqir purt'aniwayta. Walikiw kullaka, arunt'ama, jallalla, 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 jilata. Jumanakataki aksa ladun irnaqasiptaw, walik sarant'ayapta. Walikiw jilata Mario, jumanakaxa qhanañcht'asipkayätaw, kunjamasa masi jilatanaka, comunidades indígenas markanakaxa khaysa Chiquitania tuqina aynacht'ata uñjasiwayapxaraki. Bien, primeramente, na arunt'asiñ muntwa taqpach llätunk departamento y khitinakati aka jach'a organización matriz, CSUTCB uksan irnaqastan ukan. Hermana, qhanakiñaparakiwa, walja maranakaw aka nina nakt'äwin utjawayi, khaysa junt'u markana, Gran Chiquitania, ¿no? Aka kasonxa Roboré, Carmen Rivera Torres, uksanakana. Pero a veces mä juk'ita, janipi prevención usktantix, ¿no? Autoridadnaka ukatak utjiwa. No, walja autoridad utji, ¿no? Tanto medio ambiente, ¿no? Y janiw sutinak churkañänit, tal vez p'iqusuyxiris, ¿no? Y ukatakixa alcaldesa irnaqt'añapa, gobernadoras irnaqt'añapän, y ukharu gobierno centralax jutaskpachax, ¿no? Qhanañapaw. Pero jupanaka mä juk'ita janiw importancia churawapkit, ¿no? Sapachay, bueno, ukhamäspanay. Entonces, ukanxa anchhitaxa t'aqhisipkiw jilanak, kullakanaka, khitinakati aksa marka, a ver, occidente sistan Oruro, La Paz, Potosí, Chuquisaca, uksan Cochabamba, uksanakanxa irnaqasipchix, hermana, ¿no? Janirakiw, este, jupanakas tanto siempre yanapiws katuqapkarakit, ni jupanakaxa puede, jan puede uksanakanxa t'aqhimint irnaqasip. Pero mayaw walillaki. Jisk'a, este, nakaw utji animalitos silvestres, ¿no? Ayrunakas q'al nakhantata. Entonces, akanxa nataki anchhitaxa janipi khitinakati sapxirin, nayaw, este, medioambientalista, nayaw arxatirit sas, ukanakax jichhürux chhaqtawayxiw, hermano. Jani arsxapxit, ¿no? Kawkiru imantasxapxi, jupanakaxa wal, este, wapxixa, uka sutimpixa, incluso mä qawqhas diputadoru puriwapxi, marchanak lurawapxi, kunaymana contra hermano presidente Evo Morales. Pero jichhürun, hermano, janjamakiw wali askïkiti, jiwaspura uñkatasiña, mä kullaka, mä jila, kawkinkiripansay, junt'u markäpans, thaya markäpans, mayacht'asiñawa, y más bien yanapäwinak purt'ayañaw khaysa markaru, taqini, ya, sawayxaptu como Confederación Sindical Única de Trabajadores Campesinos de Bolivia, a la cabeza de nuestro ejecutivo, hermano Jacinto Herrera, nanakas llakitaptu, y puripxarakiwa, a ver, kunjams uñt'apxirista, siemprepina aka jach'a organización matriz, nayranxa yanapt'awarakiw. Jani primer casokiti, sino taqi departamenton kuna accidentes pasawaraki, hermanita. Jach'a chijinakarus puriwapta. Akatjamaw, ¿no? Akhamarus purisiway, ukat kunjamatix saskayät jilat. Urasapaxa jayat uñtataxa, janipi sum akhama mä sentimientos utjkiti, ukat jak'at uñjasasti, uka ch'umi chiqanakan qamasir uywanakasti, uka quqanaka, yapunaka, wali llakkañapachaw jilata, chiqapuniwa nanakasa akhama irnaqiri aka medio de comunicación tuqinsa, wal sintipxta, lup'iñas utji chiqapuniwa mä qawqha jaqinakat chiqa aka taqi aqatatawayninaxa. Ukhamaw, hermana, entonces, jichhürunxa llakthapistan, pero qhanarakiwa, nax sawaytu ya, prensanxa, mä juk'ita aka asambleístas, ex alcaldes, actuales alcaldes, mayachasna, hermano. Ukhamaw, ukhamaw. Candidatonakas utjiw, irthapt'asiñäni. Janiw kunäkis, hermana. Waljanixa, tantacht'akiñäniw y purt'ayañaw personalmente khaysa markaru. Pero janiw uka amtäwinak hay veces utjkarakit, tal vez jiwaspur uñasxstan. Uñch'ukisiñakirakiw utji ak jiwas markana, ¿no? Más bien cargonakaruw piensasktan puriña, Pero akham mä ninas nakhantawayxi khaysa Roboré uksa markana. Arunt'añ munaraktu, hermano, mä ex dirigentew khaysan qamasirak, jupax wal p'iqincht'aniski, y khitinakati irnaqtan, hermano, mayast'asiñäni, sarantañäni, uñacht'ayañäni. Janiw jiwas partixa, kuna desgraciarus librekaraktan puriñäni. Jupanakas puris jiwas purirakiñäniw, markasti mayakiw. Qullasuyu marka, Bolivia marka, un estado plurinacional, yanapt'asiñän taqin, y ukhamarakiw khaysa markanxa uñjt'istani, Boliviaxa walikiskarak ukham yanapt'asip. Bueno, yaqha yanapäwit purt'anirakchixa, jan interesinakampixa purt'anpan, hermano. Qhanañapaw, nanakasti como organización matriz del país, vamos a también, en la Casa Grande vamos a recoger todos los víveres que puedan llegar para también delegar una comisión y pueda llegar al lugar de los desastres que hoy tenemos. Así es, hermano. ¿Dónde, una vez más, reiterar dónde ustedes van a recoger, bueno, un acopio donde, bueno, prácticamente va a llegar este apoyo a toda la gente que prácticamente en estos momentos está viviendo momentos trágicos? Como la mayoría saben, pedimos, esto es una solidaridad, el apoyo, el lugar es en la avenida Saavedra, 2045, en la sede permanente de nuestra oficina central. Ahí, bueno, todos, habido por haber, agüita, lo que es más imprescindible allá, ¿no? Así es. Estaremos agradecidos a las empresas, amigos, ex amigos alcaldes, todos, y bueno, se recepcionará de acuerdo a las llegadas que nos puedan concebir. Muchas gracias, jilata Mario Chambi, por habernos hablado esta temática que realmente está preocupando a todo Bolivia. Agradecerle también por este, bueno, por esta visita y por supuesto a la gente que nos está viendo, de seguro que va a llevar este aporte. Será poco, pero para la gente que está allá sufriendo estos desastres va a ser de mucho. Jilata, hasta otro encuentro. Bueno, muchas gracias. Quiero mandarle un abrazo revolucionario, un saludo fuertísimo para los hermanos de Roboré, para los hermanos de la Gran Chiquitanía, a nuestros ejecutivos, Adolfo, trabajaremos, apoyaremos. Hoy es el momento. La hermandad tiene que primar sobre todo. Muchas gracias. Muchas gracias, jallalla. Munata markachirinaka, ukham arunaka ist'asaxa anchhitaw kutt'anitani.